Salom, mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman pendeta, vikaris, pertua diaken, bage pe detaser si ersikap-sikap kam, lako mabai khotbah mingguta. Berikut enda kami, aku Pendeta Sinar Haganta Barus bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Ersikap-sikap lako nemani kam nikapken sermon khotbahta. Jadi kekelengen Tuhan, ope sibenaken kam si enda denga muat bagin, ula lupa subscribe ndu channel enda, janah share man teman-temanta serayan si deban si langa meteh, gelah reh teremna kalak tersampat i bas kehadiren channel enda. Sibenaken alu ngogeken ogenta. Ia, ogenta ibuat i bas Jesaya 60 ayat 1 seh 6, bagenda katana. Kekekenlah, o Jerusalem, ersinalsallah, terangndu enggo reh, sebab kemulian Tuhan enggo ersinalsal i babondu. Doni itutupi kegelapen, bage pe kerina bangsa la erpilihen. Tapi i babondu ersinalsal terang Tuhan. I babondu teridah kemulian Tuhan. Bangsa-bangsa reh ku terangndu, raja-raja pe reh ndahi terang warindu si mbaru. Tatap ku sekelewetndu, perdiateken kai si jadi. Bangsandu kerina pulung atena reh ku kam mulihi. Anak-anakndu si dilaki reh i negeri si ndauh nari, anak-anakndu si diberu pe iangkipi. Ngidah si e, ayondu siang perban riahna ukurndu, pusuhndu debet-debet perban gedangna atendu. Kebayaken bangsa-bangsa itaruhken man bandu, rehen i kepar lawit nari maler man bandu. Arak-araken unta melala reh ku kam, subuk i Midian bage pe i Epa nari. I Seba nari reh kalak maba emas ras kumenen, iberitakenna berita si mehuli kerna perbahanen Tuhan. Seh jenda kata Dibata. Ya, jadi kekelengen Tuhan si bahas kuakap lebe ogen enda nari, maka kari si bahas ka khotbahta. Jadi enda adi si perdiateken bahanta enda, enda tentu kebaliken arah Jesaya 59 ayat 9 seh 10. Adina si bacaken, banci bacaken dulu Jesaya 59 ayat 9 seh 10. Ya, bagenda katana. Nina bangsa e, "Genduari ieteh kami, engkai maka la ikelini Dibata kami i bas kalak si nindas kami nari. Itima-timai kami terang, tapi gelap ngenca lit. Bagi kalak pentang, terdadap-dadap kami ku jah ku je. Jurembat kami sanga siang wari, tempa-tempa sanga berngi, tempa-tempa kami ringan i bas doni kematen si gelap." Jadi enda gundari ngerana kerna kerehen terang. Ndai gelap. Ya. Memang bage. Jadi bas kalak Jahudi enda lit semacam simbol-simbol rusur. Adina ia umpamana enggo ampar nina bage. Bage ka bagi kalak Karo. Adi enggo ampar nina berarti situasi terpuruk. Enggo enda sekalenda keke, bangkit. Mungkin. Kekekenlah, oke. Adi bahasa Indonesiana, bangkitlah, bersinarlah, nina. Iya. Adi nande bahasa Karona, kekeken, ersinalsallah. Enda semacam waktuna kerehen penampat. Adina i bas Jesaya 59 ayat 9 seh 10 ndai, e masa kegelapen. Iya. E masa kegelapen, adina i bas tafsiren da kam pembuangan kalak Israel ku Babil. Jadi je masa kegelapen. Situhuna si erbahan segelap kal ukur kalak enda labo situhuna ban ia ibuang e saja kal, tapi ban ia icabut arah akarna, artina lanai banci ia ertoto ku Dibata i Jerusalem. Sana e jiwa kalak enda. Jadi kan man bana agama e, e me adat. Iya. Ya, adatna ras agamana seri, kita nge enda lang. Bali ka nge bicara bagi kita kalak Karo enda lanai bere cakap Karo umpamana. Asal cakap Karo kam tangkap nina, me lit semacam kehancuran bas pusuh. Jadi kalak Jahudi enda waktu ia ibuang, itarik ia arah pusat keagamanna, e man bana gelap. Oke, jadi gundari kekekenlah, ersinalsallah, enda ngatakenca maka masa kegelapen enggo berakhir. Enda enggo reh me penampat. Bage. Jadi nubuatan kerna kerehen Yesus bas zaman Jesaya pe enggo imulai. Reh kari penampat. Makana adi enggo reh penampat, uga kam nanggapisa nina bage. Bali bagi kita umpamana kam, banlah kitalah pendeta-pendeta nguda enda, adi kundul-kundul ndai kita, rempet reh ketua moderamen. Malau ita nggit nalamisa sanga kita kundul. Iya. Mis nge kita bangkit, keke. Bage kin etikana, me bage. Ia ketuanta, maka kita tedis mis nge sisalami bage adi kita ngudana saya. Termasuk pe kuakap adi orang-orang tuanta reh. labo kita nggit kal sanga kundul ena la misa bage. Pejabat umpamana bupati, apa gubernur tah presiden. Doh-doh nari pe ia ibaratna enggo seh Bapak Presiden tanina bage parkir motorna, enggo kita keke kena me pernah pengalaman tai retreat center wakil presiden. Ia bas pintu jambur denga, kerina si bas jambur enggo bangkit. Jadi enda maksudna penebus e karena dangi reh. Uga bandu nanggapisa. La kam keke. La kam bersinar, artina bersinar ngene la meciho ayondu, la ceria kam. Adina si timai-timaindu enggo reh. Oke. Adi sedekah enda enggo gelap ningan ari, enda reh terang. Enda reh terang. Jadi bali bagi kalak si menyambut fajar, da kam menyambut fajar bage da kam perik pe rende nge kerina. Sababna memang adi kerangen ah gelap, kehidupan tanpa kepastian. Bas gelap da kam banci kita imangsa binatang-binatang si merawa. Banci ka kita ndabuh ku lubang si mbages la sieteh la sidah. E maka berngi sinik nge kalak. Biar ia bergerak. Erkiteken bergerak sama dengan bahaya. E maka sinik ia. Bage enggo pultak matawari, bersinar terang, mabai semangat tapi enggo banci sekali dahiken dahinku jo aku je, bage. Banci buat pangan, adi kerangen ah kan banci ndarami pangan, jelas kerina idah, la ita mbiar kai pe idah, bage. Lubang pe banci sihindari, binatang si merawa pe banci sihindari, bage. Jadi, enda lit unsur terang telah tiba nina, enda maknana ngatakenca maka terjadi me sekali perubahan. Oke. Jadi intina kal enda pengarapan. Ya. Enda intina pengarapan. Maka cahaya enda kan kuakap kerina kita sepakat me, oke. Anak-anak pe, tah gua gia kita anak-anak nari pe soroh nge kita apai benda-benda si terang-terang. E kap makana adi nindu lako ngo kai gelarna ndai. Kembang api. Kembang api. Entah petasan. Buka tahun kita petasan meriah. Wah, nita begini nama selangit ah terang. E maka kai ndai si reh-reh ku ganggang ndai, odong-odong ndai. Odong-odong. Si dayung ndai. Melala lampuna. Lit ka kap merenda kita pakam ada kam lit ka odong-odong ndai bagi kereta api kai tapi ka gerbong. Enda pe lampu kerina, sababna mencuri perhatian anak-anak. Labo anak-anak ngenca mekin. Kita pe sor. Kita pe sor bagi kafe lah, melala lampuna. Kafe pe melala lampuna lako. Pasar kaget pe lampu kerina. Adi kam Moria, sir ndilap-ndilap ngena atendu. Berlian. Emas. E maka barang-barang si licin ngena. Kebaya, payet. Weh, melala erdilap-dilap ia. Kerina si mengandung cahaya, ntah gua gia, secara psikologi, sumber kegembiraan, sukacita, keriahen, oke. E kap makana terang pe ayo jelma bage ibandingken piga-piga sekelilingna berjut. Mis kang idah kontrasna, oke. Lit deba berteng ayona bage gelap. Lit deba menciho segar, oke. Jadi, enda simbol pengarapen. Enda me ia kira-kira si ipesehna jenda. E makana selanjutna nca turikenna kerna kerehen penampat ntah pe masa kecemerlangan akan tiba. E maka masuk kita ku mulai ayat 4 seh 6 ndai, maka nina erta si mbelinna nandangi reh me ku Israel. E maka nina ndai, anak-anak pe singetkenna me, anak-anakndu si dilaki pe reh doh-doh nari. Iya. Anakndu si diberu pe iasuh, iangkipi nina, maksudna iasuh i deherna. Maksudna masa kegelapan, sanga masa ia ibuang, merap nge ia. Iya. Ras keluarga pe sirang. Tentulah adina masa perbudaken me. Jemput kalak ku rumah perbapan, banci nge lanai mulih bage. Isuruh kerja keras, banci keri mate. Enda gundari suasana keluarga utuh kembali. Pulung mulih. Bage. Sementara ula kita lupa di kalak Jahudi enda kam agama keluarga. Ia agama keluarga ia, ia merhat ia pulung-pulung bage. La atena ndoh-ndoh ras keluargana. Sekalenda adi enggo berakhir masa peperangen, berarti waktuna enggo pulung ras keluarga ulihi, masa tenang. Sada kuta man-man ras, rende ras-ras, bage. Jadi, kedamen enggo nandangi reh. Enda me ia lebe i bas ogen enda. Tapi si menarikna mekin, enda me i bas masa mulih ku Jerusalem enda mekin. Iya. Arah pembuangen nari. Jadi mulih pe ia ku kuta, lenga bo banci mis ingani rumahna. Mekin. Sebab i bas masa pemulihen. Langa bo normal bagi si gelap. Langa normal. Jadi gelap denga nge situhuna. Si menarikna jenda, gelap denga bagelah mekin secara pusuh. Pasti lit denga trauma, kebiaren pe lit kang. Tapi bas masa-masa kegelapan jiwa nah ndai, kesunyian, rasa trauma, i je me ikatakenna, kekeken nina, ersinalsallah. Alu kata si deban berarti me kalak ah sangana melus nge kerina bagelah, gualah kari. Langa bo ibaratna mulih ku rumah ndai, tapi enggo berita denga pe enggo meriah ukurna. Ence reh nina, terangndu enggo reh. Sebab kemulian Tuhan enggo ersinalsal i babondu. Enda ngatakenca, Tuhan e reh, labo i bas paksa-paksa kam enggo pulih, kam enggo sehat, tapi bas masa-masa kam lenga pulih pe, terang Tuhan e enggo reh. Tuhan e enggo memulihken, Tuhan e me si mpekena kerina trauma si lit, labo malem lebe arah trauma pembuangen, tapi lit denga pe traumandu, Tuhan e enggo je mpekena-kena kam. Iya. Jadi terang Dibata si reh e, erbahanca bage kata si ayat 5. Ngidah si e, ayondu siang perban riahna ukurndu nina. Jadi rasa trauma berganti jadi sukacita. Pusuhndu debet-debet perban gedangna atendu nina. Jadi labo nari erkiteken suasana si porak-poranda, si erbahanca getem pusuh, tapi suasana porak-poranda tetap denga banci kalak Israel e ermeriah ukur. Labo erkiteken ia enggo pulih, tapi erkiteken Tuhan ras ia. Me bage kang enda. Enggo lit kepastin bagelah bahwa e kap pengharapan ndai bahwa masa kegelapan akan berakhir. Oh, iya. Bali kang e bagi aku kuinget menda kuliah dekem. Mulih Medan nari, ban tedehna ate mulih ku kuta. Lewat saja penata-penah, "Selamat datang, Tanah Karo," nina. Ndo denga kang e maka seh rumah. Enggo seh, nina. Perasaan enggo seh. Lang perjalanan denga kang e. Perasaan enggo seh, enggo lewat Deli Serdang mungkin. Enggo masuk gundari ku Tanah Karo. Tik nari enggo seh rumah. Oke, jadi padahal lenga seh, lenga me. Bo seh, orang lenga seh penata rumah. Penengang. Rumah tapi kawan saya berstagi pe lenga seh. Oh, tah kena macet lagi, pokoknya enggo siap tapi seh. Perasaan enggo seh. Jadi enda pe bage ndai ka. Bagi kata ndai lenga bo normal kerina situasi, tapi kata-kata Tuhan e me enggo lit. Ue. Kari mulih kam, anakndu pe kari ras kam pulung. Kerina kari bangsa-bangsa reh naruhken erta-erta man bandu, nina ngatakenca bahwa situasi terpuruk enggo berakhir. Iya. Tentu enda kang kari man pesehen bas khotbahta, mekin. Maka terang Dibata lelang lang ulina nina, maksudna ngatakenca bersama Tuhan ada kepastian. Iya. Gia mungkin doni sekitar enda serba tidak pasti, tapi bersama Tuhan ada kepastian. Oke. Em lebe ogenta, oke, oke. Masuk kita ku khotbah. Genduari kekelengen Tuhan, seh ka kita ku bas khotbahta, si buat i bas 1 Petrus 2, menaken ayat 1 seh ayat si pesiwahken. Ya, kuogeken jenda nari, bagenda katana. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Batu enda meherga kal man bandu, kam si tek. Tapi man kalak si la tek, batu si iambekken tukang e, kepeken e me batu si jadi palas. Bage pe lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enda me batu si erbahanca pagi kalak tertuktuk, batu si erbahanca kalak jongkang." Tertuktuk ia perban la ia tek kata e. Bage me kap peraten Dibata man bana. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai keleng-leng ulina. Jenda kata Dibata. Iya, jadi enda menarik enda ya, adina sioge ndai bahasa Karo, tadingken nina ma ge. Erkite-kiteken si e tadingkenlah kerina si jahat. Bahasa Indonesia, karena itu lepaskanlah segala kejahatan dunia, dunia kafir dan segala tipu daya nina. Tapi ya di sini bahasa aslina ya, si menarik enda, pakena apothestai. Kepeken apothestai enda, adina ndai tadingken bahasa Karo jenari bas bahasa Indonesia lepaskan, i bas bahasa aslina enda tanggalkan. Artinya bagi kalak mbuka uisna si melket. Jadi misalna enggo ndai juma nari, da kam adina juma nari pagi-pagi nari, me enggo mbau. La mbau ngenca melket. Adina kita ras taneh me ge, melket abu-abu. Nce seh rumah, tentu si pemena kal ilakoken ma tadingken, tanggalkan, lepas. Iya. Gelah ula kari babana ka man, babana ka tunduh. Gua kal pe lanai banci istirahat pe lanai banci sempurna adina uis terdahin dekang si pake tunduh. Kita pe si tadingken, si buka bajunta si enggo melket sada wari, si pake bajunta tunduh, reh sedapna siakap istirahat. Oh, yang pasti adi si pake denga si melket ah ndai, ada rasa tidak nyaman. Selain tidak nyaman, bagi penat denga, bagi. Jadi pakena jenda kalimat tanggalkan. Jadi tanggalkan untuk pakaian yang kotor. Bagi. Jadi ban melketna, anak-anak lah umpamana, enggo litap, erlau-lau je, terpaksa tanggalkan, gelah icuci. Jenari ipakena ka kalimat si deban, umpamana da kam adina bas bahasa Karo ndai, tadingkenlah kerina si jahat, ola nai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak, oke. Adina i bas, sini i bas tulisan aslina, enda ipakena kakia. Ertina kejahatan-kejahatan e kira kakia bana istilahna. Kakia enda mencakup kejahatan atau semua cara jahat dunia yang tidak mengenal Kristus nina. Artina, jenda ndai kam piga-piga banna, erbual, pekulah-kulah, cian ate, cekurak da kam seolah-olah sekian, enda ngenca, enda ngenca. Tapi enda adi kakia, kerina, kerina perbahanen si la ngena ate Kristus, ntah pe kerina perbahanen si ibahan kalak si la nandai Kristus, em kakia. Berarti labo e ngenca me. Nang melala. Nangko. Enggo je kerina lah, kerina. Oi, si melket. Jadi, lawan dari kebaikan Kristus lah. Iya, iya. Em si man tadingenken e. Em si man tanggalken nina. Jenari adina cekurak nina jenda ndai mikin. Ntah pe pekulah-kulah ercian ate, i bas bahasa aslina dolos, enda tipu daya banna. Tipu daya. Dolos. Em kalak si ersura-sura nipu kalak si deban guna tujunna sendiri. Enda si perlu ibuang. Jenari munafik, nina, ntah pe hupokrites, nina, munafik. Jadi kan agak berbeda kan sitik terjemahan dalam bahasa Karo mungkin. Oh, labo sitik uga pe. Ya, di munafik dia kan agak ndoh. Adi munafik enda dia kan semacam gua kini katakan, bagi aktor. Ia pemain sandiwara. E kak munafik. Pekulah-kulahna je, oh, silih ko kai je bage adina sialalan. Bage kari lanai je, anak ah mun nina ka, kun e kak munafik kai. Ntah pe mis, bagi kam Moria mis kam pa, si man ka je bage ka, ada kam Moria bage sabi-sabi Moria, cipika-cipika tempen deher kel. Tapi la kencang kerja sembelah, mis cakapkenna bage, munafik kai. Em situhuna si ikataken jenda tanggalkan ari. Hupokrites nina, mentadingenken. Ula bagi aktor kita nina, ula bagi pemain sandiwara, bage, ula pekulah-kulah pemain sandiwara. Ula, GMM maksudna i jenda. Jadi, mbue cara ibahanna jenda si man tadingenken. Enda me si ikataken i bas khotbahta enda ndai, si berlawanen ras sura-sura Kristus. Enda kam enggo agak melala enda si man pesehen ari. E maka, kai ka kin. Tapi sope masuk ku ayat berikut, masuk ayat berikut artinya demikian. Sope masuk ku ayat berikut demikian. Ola nai nina, tanggalkan. Iya, ola nai erbual. Berarti ma pakena me. Sedekah enda berarti ma pakena. Iya, enda tanggalkan berarti ma pakena mekin. Oh, enda la pake memang. Kenapa dia pakai gitu loh? Engkai maka pakena? Kerina hupo, kai ndai hupo? Hupokrites. Krites. Kakia nandai. Kakia. Engkai maka pakena? Cekuna ni bas tujun surat enda kepeken pagagahi ukur si ngogesa. Si sangana iayak-ayak, dingen ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Jesus. Jangan-jangan, bage nge. Jangan-jangan pakena si e, pakena kerina si melket e, gelah lingkungenna pe nggejapken maka, "Oh, ia seri ras kita," nina. Iya. Atau jangan-jangan gelah ula ia tertolak, gelah ula ia itulak temanna sekelewetna, si la bagia, si la erkiniteken man Tuhan. Tapi gelah ia teraloken, e maka pakena me enda si enda kerina, gelah seri, bage. Engkai maka pakena bage. Enda si pengidahku. Ya, iya, lanjutken dulu, selanjutna, banci. Lit nge ndai piga-piga nari situhuna i pesehna jenda, misalna, cian ate nina ndai. Iya. I jena. Enda pe situhuna lit ka penafsir ngatakenca enda semacam kritiken man rasul-rasul. Sabna kepe lit muncul hal si la mehuli di antara rasul-rasul asum si e, e me si cian-cianen. Dakam Yesus enggo idorong kalak sanga si ndai jadi raja. Jadi enggo reh deherna ia ku Jerusalem, reh deherna waktuna ilantik jadi raja ndai, bage situhuna bas pemahamen ajar-ajar. Ibarat kita ka gia kan menang pemilu lah contohna. Adi kawan baikta lah menang pemilu, jadi bupati, ntah jadi gubernur. Adi kita sedekah enda teman baikna, me minimal kai kari berena bangku cecak ka, bage. Oi. Jadi enda adi kita tim suksesna mo, jadi kai gelarna ndai, wakil menteri lah gia. Tah kai ka kari banna, bage, jabatan. Jadi, di antara rasul-rasul muncul rasa iri. E ka maka cian ate nande bahasa Karona me bage. Soal ise di antara ia si mbelinna. Malah i bas lakon persadan si terakhir pe lit denga e. Padahal enggo menjelang pengendesen Jesus, tapi tetap denga ia berdebat soal ise kari ia si menempati posisi tertinggi. Misalnya bas Lukas 22 ayat 24. Jadi enda soal ego. Enda pe ipindo si penulis 1 Petrus enda gelah si tanggalken. E maka gosip, adina jena ndai cikurak. Cikurak nina. Gosip enda i bas bahasa aslina kata lalia, kata lalia. Enda gosip ninta gundari, bage lang kata lalia enda ertina e me ngerana kerna hal-hal si jahat, si rehna arah cian ate. E maka biasana si jadi korbanna la iberena kesempaten mbela diri nina. Soalna cikurak. Adi cikurak me la je si man cakapenken. Adi la je si man cakapenken me la si bere kesempaten ia membela diri. Umpamana kita je duana sicakapken kalak si la je. Sikataken, "Bapa si anu enggo selingkuh," ninta. Lang adi jenda ia, "Tuhu dage kam enggo selingkuh," ninta, banci belana bana. "Ila, lo aku selingkuh," nina banci. Enda, ban la ia je, lanai lit kesempaten bela ia, e maka ia enggo pasti naring talu. Kalak si la je cakapken enggo pasti talu. Sak la lit dalenna membela diri. Istilahna kata lalia. Jadi cikurak enda kepeken dosa si mbelin. Sabna cekurak seri ras ngelakukan penindasan. Sabna kalak si cekurakken kita e, la si bere hak bana erban klarifikasi. Oke, jadi penindasan e. Jadi gosip enda kepeken penakit si harus itadingken, tah pe itanggalken, ilepas bage. Enda me si ipesehna. Jenari masuk kita ku ayat berikutna. Jadi bagian anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu reh belinna kam dingen selamat. Jadi enda i bas ayat 2 enda enggo iperingeti, mulihi, maka kepeken kita musti kang mulihken bagi danak-danak. Sabna danak-danak e me bersih. Iya. Ia lepas denga arah erbage-bage pengaruh-pengaruh jahat. Dagem kita engka mon anak-anak e me bagi polos nge. Ma orang tua enda mon, terantuk ia, isi enda salah, nakku. Ini yang salah, pekak, paken ka lemari ka, bansa, me pengaruh-pengaruh buruk ka. Si tanamken bana bahwa kam la pernah salah ya. Si deban nge salah. Terantuk kam e lo ban la beluh denga kam erdalan. Terantuk kam e ban je lemari e. La min je lemari lo kam terantuk. Engko popok kau lemari. Bage. Ngandung ka ia ban abangna, popok ka abangna. Memang popok main-main. Pukul, pukul, pukul ning. Tapi dah kam sama dengan menyalahkan. Iya. Menyalahkan kalak si deban. Ya, jadi enda pe isingetken aja enda. Jadi kalak Kristen nina ia harus panna susu murni. Tentu di kita firman Tuhan si murni lah. Firman Tuhan si la campur-campurna. Iya, jadi gelah sitadingken kerina perbahanen si la mehuli ndai, kembali mendekat diri dengan Tuhan. Ipake Petrus jenda katana logos nina. Firman. Memang firman enda hanya milik Tuhan. Eka maka bas Injil Johanes, logos itu telah menjadi daging nina bage. Firman telah menjadi daging. Firman e das nari rehna, bas Tuhan nari. La lit campur-campurna sitik pe ras doni enda. Ia harus si murni. Oke, jadi kita pe musti kang si dat situhuna firman si murni, ula firman si campur-campur. Eka makana tahun enda da kam relasi dengan Tuhan. Satu-satunya cara untuk mengenal Tuhan, ya, paling utama membaca firman. Nah, bage. Alkitab lah, lang janari. Mendengarkan kata-katanya lah kan. Oh, firman harus lalap si rinduken. Jadi kalak Kristen harus rindu kepada susu yang murni itu. Kalak Kristen harus rindu membahas Alkitab. Kayak bagi kita lah mikin. Tedeh ateta nandangi orang tuata, mesti telpon gelah si begi sorana. Iya. Bage kang enda mikin. Muncul ketenangan, oke. Jadi banna jenda metafora kalak Kristen desken anak-anak ras firman Tuhan e me susu, lako mereken anak-anak e nutrisi, bagem situhuna pendapat penulis 1 Petrus enda, maka guna merawat bayi, dalam tanda kutip, bayi kalak Kristen ndai, ia harus minum susu murni, e me firman Allah. Jadi, adi kita secara kiniteken bayi denga, ula kita nadingken kata Dibata, nutrisinta. Jadi kata Dibata rutin, tiap wari harus si biasaken lako nginemsa, ntah pe ngogesa. Iya, gelahna pe minum susu untuk danak-danak. Oh, me rutin. Rutin, adi anak-anak la banci telu kali sada wari pe kata wari ia muas. Memang dak kangka kita berngiah pe ban tehna. Oh, iya. Ban perluna ia. Ence susu murni ningen e si la lit campurna ningen mekin. Adi genduari, ya, adi ku toko saja kita nukur susu, e pe harus kang baca ingredients ne. Piga campurna, banci kap 70% lau. Oh, 70% air. 30% susu nina, maka mendaramen kang ena si 100% susu murni. Iya, jadi alu bage menarik kang kembangken GBKP gundari PGA bage. Baca kali Alkitab, ipindona gelah setiap warga GBKP langsung belajar firman dari Alkitab, bukan dari apa kata orang. Dalam lalang kita, labo Alkitab si oge, tapi buku-buku lain yang menerangkan Alkitab. Iya. Enda me enggo lanai murni. Jadi enda pindona kita ku kemurnian firman, oke. Maka berikutna, di sinin, da kami jena enggo inanamindu uga kap ulina Tuhan e. Jadi enda kam adi pengalaman gereja, me enggo jelas uga pengarak-ngarak Tuhan. Enggo sieteh. Jadi gua makana seolah-olah si darami denga sumber-sumber nutrisi lain. Adi sumber nutrisi e enggo jelas, janari bage, enggo sieteh Tuhan gua, bage. Jadi enda ipindona kita guna disiplin lah. Ula ermalas-malasen kita lako pelajari isi Tuhan. Karena tema tahun enda relasi dengan Tuhan, intina uga gelah jemaat GBKP mengenal Tuhan dengan baik, memang, ya. Jadi si kataken e mungkin enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e, nce ayat sebelumna ndai, bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam si rusur muas nandangi susu pertendin. Berarti si gejap min e mungkin maka pertumbuhan rohani enda labo erkiteken rasa takut, labo erkiteken kebiaren, tapi erkiteken besur kita perban tabehna susu e bage. Enggo bertumbuh kinitekenta erkiteken firman Dibata ndai si erbanca kita reh belinna. Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e, nina, labo menggutehndu uga keri, aku rusur bage mungkin. PJJ tapi Amoria bage. Gejek anak-anak, "Jangan ribut, marah nanti pendeta," nina. Oh, ena pe labo. Lu gua pe ningku ya. Labo kabo menjine. Maka reh ningku anak-anak ndai. "Enggak, enggak, enggak, pendeta enggak marah," ningku lah keri. Oh. Biar ya dong dengan aku lah keri. Seolah-olah pendeta itu sosok yang pemarah. Ula kari ia gereja, ia kari PA anak tah kai si debanna. Idahna aku, enggo ia mbiar. Bage. Memang ena lit sada kebiasaan si tawa-tawai kalak kita, tapi labo kok pas. Misalna contoh pernah bage. Ya, ndake, ula kita melawan-melawan, pendeta lit denga dahinna nina, padahal lo disekataken lit denga dahinta bage. Pendeta jeru suruhan kalang-kalangna. Oh. Ya, bage ya. Nina pandita nih. Oh, lagi. Ma bage pandita na ka bantah, lang ninta kari mela kari. Oke, jadi mon bage rusur. Kerina seolah-olah pendeta si mindosa, oke. Ya, melanakan hal-hal si bagena perlu kan ena kurangi. Oh. Jadi, adi si sambungken, adi si enda man ndai anding-andingen bagi kita mekin. Nanti marah pendeta nina. Jadi, bage ka me Tuhan enda. Kita enda bertumbuh erkiteken susu murni si rehna arah Dibata nari. Arah kata Dibata, em si erbanca kita bertumbuh, si erbanca kita megegeh, si erbanca kita semakin semangat. Jadi erkiteken kiniulin Tuhan e lah kam bertumbuh. Kam mpedeher bandu man Tuhan e, labo erkiteken kam mbiar, tapi erkiteken besur kin kam banna. Iya. Maka selanjutnya soal batu me bage. Weh, batu. Batu si nggeluh si itulak. Jadi enda mengingatkan kita ku bas perumpamaan kerna batu penjuru si gelgel ibuang. Jenari gundari enggo jadi batu penjuru, bage. Batu si gelgel ibuang tukang, nina gundari enggo jadi batu palas, batu si utama. Jadi enda pe kuakap sieteh ras-ras adi bas tradisi kalak Jahudi mbangun rumah, ya, enda kam denga bagi kita mbangun rumah lit, kita enggo make rangka besi. Zaman si enda kam batu saja nge susunina. Jadi kepeken isuki-suki rumah, sudut ia terpaksa lit je batu si mbelin, batu penjuru gelarna. Jenari keri itarik dinding e. Jadi ku je kerina awalna batu e kera tertande. Je ban si e maka enggo berangkat ku dinding si deban. Biasana batu si jadi batu penjuru enda kam potongenna la seri ras si deban. Mermona kam ban la seri, la mejile potongenna, benterken. Tapi kepeken andai kam maka enggo pas, bage. Jadi, isingetkenna enda, ngatakenca maka kalak Israel enda, kam me batu palas e, bage kira-kira. Jadi, isingetkenna me padan si dekah i bas bahanta enda. Jadi, ikutip, bagelah, ikutipna Mazmur 118 ayat 22. Maka batu enda merujuk ku bas Israel, e me batu penjuru utama. Oke, jadi, alu kata si deban, kam harus etehndu ise kam, bage kira-kira. Kam harus etehndu ise kam. Kam e me batu si kokoh, batu si meherga iakap Dibata, ras arah batu e engkari benaken dingding si deban. Bage, jadi, Tentu seh ka nge enda banta, kita ka genduari enggo jadi kalak Israel si mbaru mungkin. Iya. Sebagai kita me kalak Israel si mbaru, nah kam jadi contoh. E maka hati-hati pengerananta, perbahanenta. Ih, begah-begah pergereja pe begah nge nina kalak kari, kam agak repot kam. Mesera Tuhan pe, kartu nge kerina sekali ah nina, ih, gawat eh. Sanga kadi ka retreat. Retreat pe baba ka adu kartu. Menggom kap ndu ibaratna pondasi ndai lanai layak jadi pondasi. La layak ia si ban palas. Adi pondasi pe medate ya runtuhlah bangunan. Em kira-kira atena. Jadi batu palas e lebe harus sangat kokoh. Iya. Jenari kari isambung bangunan-bangunan si deban. Seadi batu palas pe enggo lanai terarapken, ya tentu rontas me bangunan. Bage me situhuna hakikat gereja. Jadi gereja pe, ya, bagenda iban GBKP relasi dengan Tuhan nina, ya kita pergereja GBKP enda harus kalah. Ya, lebih serius kita memang ge, ula keri kita pe la layak jadi palas. Bagi nina ayat 5 me, rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. Berarti perpulungen e mereken dirina jadi batu guna majekken rumah pertoton kesah. E maka adi kita jadi rumah pertoton, Iya. Memulihken ku ayat 1 ndai, lanai banci. Iya. Erbuallah, kakia kai, kakia mikin. Oh, iya. Pekulah-kulah, ercian ate, pecekurak. Lanai banci jadi palas rumah pertoton. Iya, jadi dalam Mis kari sontar pertoton. Sontar. Perpulungen e. Lit sada ilustrasi mungkin keri banci ipake bas khotbahta. Nina lit sada kisah terkenal arah Sparta nina. Maka lit nina pernah nggeluh sekalak raja Sparta. Ia ngeranai ka ia sapih-sapih. Dakam lit kang perjumpaan raja-raja enda. Sapih-sapih raja-raja ka ia jumpa ia, ia di Sparta, paguh-paguh kerna jah tembokna nina. E maka merhat raja si megi-megi ndai, gua nge perpaguhna tembok Sparta e, bage. Jadi, sekali paksa lit kunjungenna ku Sparta, daram-daram nina la lit idahna tembok ndai ja pe. E maka sukuna raja si ngerana ndai, "Nindu lit tembok i Sparta enda paguh-paguh, apa dage tembok e?" nina. Enda nina tuduhkenna kadu pengawal-pengawalna bestang-bestang kerina. Pengawalna bestang-bestang, siap sedia la pedang e la bas tan, artina katawari suruh je erdahin. Enda kerna tembok-tembokna Sparta e nina, enda erbanca Sparta e la banci runtuh nina. Jadi tembok-tembok e manusia ndai kerina. Jadi tembok gereja pe dage. Tembok gereja ndul kari siakap dingding si bangun kita, bangunan gereja labo. Tembok-tembok gereja e, ya batu-batu ndai lah kerina kita nge anggota perpulungen e. Bagi lagu KAKR lah, Ri. Gereja bukanlah Iya, gedung, tapi orangnya nina. Adi kita mbewat-mbewat ni runtuh lah. Enda ndai makana jadi contoh kita bas pengerananta bas darat ah, pengerananta bas kedai kopi ah. Kita serayan Tuhan ka, kita ka erdahin bas pemerintahan enda, sipisahken. Lain gereja, lain jah nita, lu lepas, lepas. Jah pe harus kang baba bas gereja nari. Lu kerja dorok kangkong kalikong, jenda lang bage me. Oh, tanggalken nanti. Ceda kiniteken kalak e. Idahna kari kita mindo sen, iya kita kari mindo sen bana ngurus-ngurus tah kai. Jari Minggu kari kita idahna khotbah. Oi. Kita kan mindo sen bana. Ninna bage, "Ih, lu kin jalah kutandai pe pertua enda," tena. Oh, enda kak sengi enda tena bage, mengubahlah bage. Sanga kadi me, perpanjang STNK, perpanjang SIM. Kerina lah, soal-soal si e, diserahin-serahin kita yang gua deh. Oh, dungna balik ka e ku ayat-ayat si reh enda ni. Adi la kam tek nandangi kata e, tertuktuk nina. Jadi, erbanca kalak tertuktuk. Erbanca tertuktuk erbatu ndai. Lanai jadi batu si nggeluh. Labo jadi batu, jadi dakam dingding kalak Jahudi mah batu. Guna perlindungan ngate. Oi. Ya, deng gula patinggal nge jelma je, merkai kam je. Nah, kami perlu kang jadi. Maka mulihken ku ayat 1 ndai me. Gelah ula patinggalen kalak erkiteken kita, tanggalken nina ndai me. Maka tanggalken kerina si mengkat-mengkat. La kak mungkin dakam bagenda ya. Mengkat uista. Kisat kita nang tangisa, sibuat uis si mbaru, sidabelken. Memang darat nari mejile idah, tapi mempau nge lalap. Adi uisndu ndai enggo kam 4 wari. Ndeher kan. Uf. Kok ada si gawe te kalak begini. Jadi enda kuakap, 9 menarik. Ini sebenarnya. Ayat 9 menarik, ya. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen Dibata si mbelin. Enda si menarikna me kin, adi si andingken ka ku ayat 1 ndai, erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat nina ndai. Mulihken ipersingeti, enda kuakap jawapen si ayat 1 ndai. Tanggalkanlah baju kotormu itu. Kau itu rapi loh. Iya. Kau itu orang yang bersih loh. Kau itu wangi. Bage-bage jadina untuk adi, untuk anak-anak ya. Janah ka, ula kita lupa ena ndai, imam-imam raja. I bas bahasa Indonesia na imamat nina, imamat rajani. Adi imam-imam raja semacam majelis imam, majelis imam. Kita enda kerina, ula keri bagi kata tandai mage, ate jadi perlindungen, batu perlindungen, kapeken jadi batu antuken. Adi imam-imam e kerina kita ertanggung jawab e. Nehken si mehuli ma bage kin. Jadi labo banci sisada-sisada, labo banci sekalak-sekalak adi berjuang enda, ras-ras nge kita maka enggo banci. Bangunan nari. Gelarna pe bangunan. Batu me kumpulen nge maka enggo banci jadi dingding. Iya. Jadi setiap kalak Kristen harus memang bertanggung jawab. Lang sada saja kaya kerja merampek. Maruntuh kang. Oke. Sada-sada pe je banci erbaca gara tertutup. Oh, jadi enda kerina tanggung jawab te memang gigi maksudna. Iya. Jadi enda me identitas te me. Enda identitasta e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Iya. Jadi, enda kita LPS kali enda ni. Oh, enda lakon persadan, 25, iya, lakon persadan si badia. Kai nge menurutndu si banci sikaitken i bas LPS enda? Tentu lakon persadan enda kam sada si pahami maka asum sialoken kari dareh ras daging Kristus ah ndai. Ia me enggo masuk ku dagingta, enggo ersada ras kita. Jadi Kristus e dareh ras dagingna enggo lit bas kita. Mestina me adi sigejap maka dareh ras daging Kristus lit bas kita, tentu dahin-dahin Kristus silakoken. Bagi lit si ungkapen ah ndai me, "You are what you eat," nina me. Oh. Enggo masuk ku bas, bage jadi adi enggo masuk ku bas, si pemena kal si alem-alem salah lah gia lebe. Si alem-alem salah ita kerina me. E maka ras-ras kita bersinergi ngaturken dahin-dahin gereja enda lang la mungkin. Me nge pesanna bas lakon persadan. Oelah, apai ka rikutken temanta terang Dibata si lanai lang-lang ulina. Jadi memang Dibata enggo nerangi geluhta lah. Tah ise gia kita si bas kegelapen, terang Dibata nge enda si pekena-kena geluhta, si erbahanca kita dihargai, kita akan terus dipake Tuhan, me bage nge enda. Enggo me kuakap cukup jelas si baneri. Jadi, bage me kuakap teman-teman, piga-piga catatan si bahan kami ndai tentu banci tole nambahi referensindu lah i bas nikapken sermon, bage pe khotbah mingguta. Janah ula lupa tetap kita ngikuti sermon-sermon enda i bas minggu-minggu si nandangi reh. I bas runggun perumahan Korpri enda nari, ikataken kami selamat melayani man bandu kerina, mejuah-juah man banta. Mejuah-juah.